Хәлабзиақәа, ателехәаԥшцәа, ишдыру еиԥш, аԥсуаа ртрадициатә культураҿы аҽыбӷаҟазара аҭыԥ ҷыда ааннакылон. Имаҷым уи иадҳәало ажәаԥҟақәа, ажәеицааирақәа, аҳәамҭақәа. Уаха урҭ ҳарзааҭгылоит, дсасны даҳҭоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Арда Ашәба. Арда Енвер-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша, бзиара иақәшәаша. Ишдыру еиԥш, аԥсуаа ртрадициатә культураҿы аҽыбӷаҟазара ианакәызаалакгьы ахьӡ аман, имаҷӡам уи иазку аҳәамҭақәа, ажәеицааирақәа, ажәаԥҟақәа. Убарҭ зегьы ҭызҵаахьоу аҵарауаагьы Анцәа иҟынтә иҳамоуп. Ҳазааҭгылап азҵаара аҭҵаарадырраҿы, аҭоурых аҿы, аетнографиаҿы ари азҵаара ҭызҵаахьоу, иазааҭгылахьоу ҳҵарауаа. Раԥхьа исыргылар сҭахуп ҳҵарауаа дуқәа Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа, Гьаргь Ӡиӡариа, Гьаргь Амҷба, Сергеи Зыхәба, Џьанашьа уҳәа, урҭ абри Аԥсны иааны аԥсуаа ркультура ҭызҵаауаз рҟынтә, рҩымҭақәа рҟынтәгьы аҟәарҷаҳақәа иаҟаз еизыргеит. Аха сара зегь раҵкыс гәахәала исҳәарц исҭаху Гьаргь Амҷба иусумҭа иалкаан исҳәар сҭахуп, избанзар дара аишьцәа раб дышмаҷыз дыхганы иҽыкәаша, ус рҳәон санхәыҷыз, иҽыкәаша имхны ирго, иаргьы еибашьра дыршьҭуа, абарҭ убриаҟара аҟынӡа иҵауланы аҽыхәмарреи аҽырҩреи, аҽы џьара хьаак амазар ирдыруа, ирхәышәтәуа иҟаз ақыҭа аҟны данхәыҷыз игәникылаз абри хшыҩзышьҭра аҭаны аҭҵаара далагеит. Убриаҟара аҟынӡа иҽырҭбаан дазнеит, аҽааӡарагьы, аҽы ахәмаррагьы, арыҩрагьы, аҽы чымазарак ахьма излархәышәтәуаз, ишырхәышәтәуаз, аҽы уаҳәар иаҳәаз ирҭо, ирымҭоз. Уажә еиҿҳарԥшуазар, иаҳҳәап, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҟны иаҳа имаҷуп ус еиԥш аҽааӡареи, аҽахылаԥшреи, аҽы инанагӡо ароль. Сара аспирантура санҭалаз, раԥхьаӡа снап иакыз Ҭембуҭ Кьарашев иҩымҭа аҟны иубаратәы абри аԥсышәала саԥхьошәа аԥсуа шәҟәыҩҩык иҩызшәа убриаҟара аҟынӡа иҵауланы дазнеит. Убасҵәҟьа игәаԥханы зныкгьы, ҩынтәгьы, жәантәгьы саԥхьоит, иҷыдоу бызшәагьы ыҟоуп Гьаргь Амҷба ишәҟәаҿы. Ара иаажәгеит уаха. Иаазгеит ицсырбарц азыҳәа уаха иҳахәаԥшуа, аҳәарагь ҟасҵоит, даргьы инкылан иаԥхьаратә хәыҷы ду абызшәагьы, аԥсуа культурагь игәылыршәан иуазҳәо акоуп. Абри арахә ааӡара аҟын ахшхырҵәы пату шақәыз, аџьма ашьтәа пату шақәыз, аныҳәагатә еиԥш асас идкылара аҟынгьы убас еиԥш аҽы пату амаӡан, аԥҳәыс дҽыжәырҵома, аҭыԥҳа аҩнаҭа иҩназ лашьцәа дрываргыланы аҽы дақәыртәан дыргома, убырҭқәа зегьы аазырԥшуа ԥсыуа ҟазшьа ҷыдак амоуп. Аҽқәа ртәы ҳҳәозар, уажә иаҳҳәап, аҽыҩқәа ыҟоуп, аӡлагара аҽқәа ыҟоуп, урҭ зегьы рҽыршоит. Аҽыҩқәа ҳәа изҿу уи уахьад рацәаны ианызҵоз, аԥсуаа рҽыжәлақәа анаҩс аҟабарда аҽқәа, афольклор аҟынгьы еиқәхеит ихьӡ ҷыданы араԥҽқәа. Абарҭ ианеиларҵалак, ирхылҵуа иаҳа ашьа цқьахоит, иаҳа иҳаракхоит ҳәа. Сара аԥсуа ҽы ҟәызшьа ҳәа акәӡам, аԥсуа ҽы ашьамхы ҵарын, дара ахьынхоз аҭыԥ. Ҿаҩа қыҭзар иаҳа лаҵара аман, арха аҟны акәзар, арха аҟны иаҳҳәап, иалацәаӷәозаргьы уиаҟара аџьабаа абаӡомызт, адарыԥара иаҿалан, аидара ақәҵан ашьха ианцоз еиԥш. Аха иӡлагара ҽызаргьы, ҽыҩзаргьы азнеишьа ыҟан, ари ԥстәуп, пату ақәҵатәуп, аҿы зцәажәом акәымзар рҳәон. Ирымҳәои аԥсуаа, дшыҩагылаз иҽы аԥхьа иҽҭарҟын днеин ибон, иҽы убриаҟара аҟынӡа пату ақәын. Уи исзадкылом, аха шьыжь игылаз иҽан дшабаӡагеит ҳәа иусқәа зегьы дрылагаанӡа аҽы убриаҟара аҟынӡа пату ақәын. Аҽы иҭакны ибон, иааӡон, ахьҭа иамкырц, амла иамкырц, уимоу амгәа аҭәырц мацара акәымкәа иаҿеиҵоз. Аӡын азы акәзар, аҷҟәартат, абри амхы иаҵиаауаз, хышәҭ аман, иаҳа аҽы бзиа ибаны иафон, насгьы ашьамхы змыркәадоз. Есқьынагьы аҭәа арҭомызт, аԥырча, аԥҳә рацәак иарҭаӡомызт, избанзар иара иԥны абри абӷьыцқәа азымфо иҟан, аха иара усгьы агәымҿыӷьырц азыҳәа иарҭон. Шьыжьи уахеи лапҟьак-лапҟьак аџьықәреи аԥш арҭон, мамзаргьы иҿырпны, уи иахыҵуаз ақәра зеиԥшраз еиԥш, уи атәгьы ҳҳәап, имархәацзар, лапҟьа шамаз иарҭон, уажәшьҭа ажәрахь инеиуазар, хаԥыцқәа каԥсахьазар, аҽы ҽуп, ус еиԥш тәам башақәа акәымкәа. Аха иаҳҳәап, аҽы уахьадқәа змаз, ирацәаны иззаныз, арҭ зегьы аҽқәа ҭакны иузбаӡомызт. Аха изгәасҭар сҭахуп, абри ажәбораҿ, мамзаргьы аџьмаҭра хәыҷык инацәыхараны аҩны азааигәара идыргылон аҽҭра, убраҟа акәын. Иара ахаҭа мацара ахьҭоуку акәымкәа, даҽа ҩба-хԥа аҽы ҭоукыртә еиԥш идуны иҟарҵон, избанзар асас дааир, абри асас шаҟа пату иқәуҵо аҟара аҽгьы пату ақәуҵар акәын. Издыруеит, хаз ҷыдала афольклорҭҵаара шәнапы алакуп, абри афольклор аҿы аҽы ирҳәоит уа, иаҳҳәап, Нарҭаа рҳәамҭақәа ҳгозар, егьырҭ Абрыскьыл изку аҳәамҭақәа ҳгозар, аҽқәа уаҟагьы еиуеиԥшымкәа иҟоуп. Аҽы мракаԥ, иаҳҳәап, Сасрыҟәа иҽы. Уи аетимологиагьы даараӡа аинтерес аҵоуп, амра аҟынтәи икаԥаз ҳәа ус еиқәырханы ирымоуп, уазҿлымҳахартә иҟоуп, иара убасгьы, иаҳҳәап, аҽы ишазыҟаз, афольклор аҿы ишаарԥшу. Иҟоуп иара убасгьы амҵәыжәҩақәа змазгьы, афольклор аҿы уи иаҳбоит аалыԥ ҳәа изышьҭазгьы. Аалыԥ, мамзаргьы арашь. Арашь, ааи. Ҳазааҭгылап, афольклор аҿы ишԥаарԥшу аҽы? Аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, аҽы еснагь пату ақәын, аҽы ауаҩы ишьалоуп. Ауаҩытәыҩса идигалаз аԥстәқәа рҟынтәи аҽи алеи ауаҩы ишьа злоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҽы убриаҟара аҟынӡа ауаҩы ишьҭыбжь адыруеит, иара иааӡеит, иара инапы иашьцылахьеит, иара ифҩы хнакаауеит, ааигәаӡәгьы данашьҭӡом. Аҽы шамахамзар, иара иадыруеит иақәтәаз дарбанзаалакгьы дзеиԥшроу, изакәытә гәаҭоу имоу, дшәоу, дымшәоу, аҽы иалымшаша алиршоу, мамзаргьы аҽыхәа ижәоу. Афольклор аҟын аҽы аԥсуа хаҵа хьӡы игазар, аԥсуа хаҵа акыр ҟазҵаз, акыр зылшаз иҽоуп изырҟаҵо, аҩызара изызуа, бахәи, шьхеи, геи зегьы рҟны иаргьы дақәгәыӷуеит, иԥишәахьеит, иалшо идыруеит. Иара аччарагьы иҭоит. Аччара ани, уаҩак азна аџьықәреи иҿеиҵоит ҳәа мацара акәӡам, аҳаҭыр бара. Аҽи аҽыбзиеи ауаҩы еицәажәон. Иара ахымҩаԥгашьа, иара акьыркьырбжьы, иара ашақә ианасуа, иара аныхәмаруа, иара аҟамчы ашьапахьы ирхазар, ахырхәара аҭахны, мамзаргьы ижәылозар, мамзаргьы, иаҳҳәап, аҳәаҟьараҿы иарбанзаалак иара иҟазшьа аныԥшуеит, амашәыргьы анаргом, иаргьы хьымӡӷ инаргом. Афольклор аҟны излаарԥшу ала, Нарҭаа рҟын рызынтәык аишьцәа зегьы ишашаны адҵақәа рымоуп. Аӡәы арахә дрыцуп, аӡәы аԥсаса дрыцуп, аӡәы ауахьад дрыцуп. Абарҭ ауахьад ирыцызгьы аҽқәа рҟын иубарҭоуп, ииз аҽы иаԥхьаҟа аԥеиԥш иалҵуа. Убри азы акәын иаҳа иалкааны изрымаз, уажә аҽы анаархәозоума, ҽакума, маҷк снаскьозаргьы, абри аԥхьатәи ашьапы аҵкыс инаскьаны иаргылазароуп ашьҭахьтәи ашьапы, усҟан ҽаҩхоит, ибзиоуп ҳәа. Аҽы аҟны дааи ҳәа ззырҳәо, аӡлагара аҽны рацәак уақәымгәыӷуа ушнеиуа иџыџӡа иаанҿасуазар, уи ахьымӡӷ унаргоит. Убри азыҳәа аҽы иара ҟазшьа ишмаҷӡоу иалаԥыршәон. Уажә Абрыскьыл ҳәа ҳара Нарҭаа рнеисгьы иҳамоу аепос аҟын џьашьахәӡами, иара агантәи ашьха дықәԥало, ашьхантәи ага дкаԥо, дзықәтәаз иҽы дақәгәыӷуан азоуп. Убри илабашьа шаҟа дақәгәыӷуаз аҟара иҽгьы дақәгәыӷуан, знык дыцәар дҿыхаӡомызт акраамҭак, аҽа тыгә-тыгәҳәа шьапы ччуа даарԥшны, аамҭа ааит ҳәа. Уи иаҳәо иоуп ауаҩы иара дзықәтәаз, ҩызас имаз реизыҟазаашьа аҳәоит. Арашь ҳәа изҿу уи амҵәыжәҩақәа амоуп шамахамзар. Уигьы злыҵуа иаҳҳәап, аҽи агәыжьи, иаҳҳәап, аҽқәа рҳәшьаԥа ҳәа рымҳәои, агәыжь азыҳәа, абарҭ анеинеилак, аха урҭ ҿиаӡом, ианҿиагьы арашь ахылҵуеит ҳәа рҳәоит, уи иԥыршәахьоу аума сыздырӡом. Ҳара аԥсуаа ҳҟны зегь раҵкыс исгәаԥхо, абри ҳаԥсуа ҳәынҭқарра агерб аҟынтә Нарҭ Сасрыҟәа аҽы дақәтәаны аеҵәа кыдиԥаауа дахьану, убраҟагьы ишьақәнарҟәит аԥсуаа жәытәнатә аахысгьы афольклор аҿгьы ртрадициатә культура аҟны аҽы аԥыжәара шамоу. Егьырҭ зегьы-зегьы ракәым. Ҽыда уаҩытәыҩса инхара-инҵыраҿы, ихьӡ-ихьымӡӷ аҿы ԥхьаҟа дызгоз, дзықәгәыӷуаз, арӷьажәҩан ивагылаз иара шакәыз аныԥшит. Аҽыбӷаҟазара акультура арра культура иадырҳәалоит. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа иугозар еибашьцәоуп, аибашьраҿы аҽы рхы иадырхәоит, иақәгәыӷуеит ара уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш. Уимоу иара Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ишиҩуа ала, аԥсуа маҭәа ҳәа ҳзышьҭоугьы абри аҽыбӷаҟазара акультура, аҽықәтәара акультура, аибашьратә культура иаҿирԥшуеит, уантәи иааит ҳәа агәаанагара имоуп, иаҳҳәап, акәымжәи акабеи, мамзаргьы ауапа. Ианақәтәоз, ишақәтәоз убри аиҿырԥшрақәа ааигоит. Шәгәаанагарала арратә культураҿы аҽы аҵакы. Ара асахьақәа ҳбоит, иаҳҳәап, аԥсуаа актәи адунеитә еибашьра рхы аналадырхәуаз, ара асахьа ҳбоит, рыҽқәа ирықәтәаны ркәымжәқәа ирҭаҟаца, абри ишԥеидҳәалоу шәгәанала? Хымԥада, аԥсуаа шәарыцара ицома, еибашьра ицома, абри еиуеиԥшым, иаҳҳәап, уажәы акомпозитор Оҭар Хәынцариагьы иазгәеиҭеит, иҭымҵыц ишәҟәы ҭыҵран иҟоу, иԥсаҭа лашахааит, аԥхьарца рыдҳәаланы ар ԥхьагылара, жәылара ицоз, иаанҿасны џьара аамҭак роур, амни аԥхьарца гәышьҭыхганы иадырҳәо, иадыршьцылон. Уажәы аҽы иазымдыруа аупа рҽны иуҽхьынҳалан иҟауҵеит, акәадыр иадуҳәалт, аха абри мшыцәгьа бааԥсык ҟалозар, абри аҽы абӷа даласоушәа иақәтәоу иара мацара дахьчап ҳәа акәым, аҽгьы ахьчоит. Абри инеиҵыхны аҽы, уажә иаҳҳәап, сасра џьара днеизаргьы, амни аупа ақәыршәны дцон, аҽы мбааӡандаз, акәындыр мбааӡандаз, аҽы ахьҭа иамгандаз, аҽы иахьиҭаху инацәахы иҭагьежьуа, иара иҟазшьа адыруа ицандаз ҳәа. Аҽы иҳамҳәои, ашәираҿ ус иҟоуп, ухшьны усзааргааит ҳәа. Уи иҳәо иоуп, аибашьра дшалахәыз, аԥшәма иҽы дыхшьны иауршьҭзар, имкәараҵакәа, џьара иаанымҿасӡакәа далбгар ҳәа ишәаны, абӷа мардуц ду даман аҩныҟа иаауан. Акы. Иҩбахаз абри, анкьаӡа зны ахыци ахәымпали рыла ианеибашьуаз, абџьар кны, абџьар иҭҟьоз иамырҳартә еиԥш, иамыршәартә еиԥш, имӡаӡымккәа ԥхьаҟа ицарц азыҳәа, зынзаҵәык амни илымҳа иҭыҩр акәын, абри иақәтәаз аҽы иара иаԥхьа акы абазар, абарҭ алымҳацәқәа рыла идыруан, илаха-ҩахо аԥхьаҟа аӡәы амҩа дангылоуп, акы ангылоуп, ишәарҭоу ҳәа аанаго, аԥхьатәи адырга. Аҩбатәи адырга, ашьҭыбжь аргоит хырры ҳәа, мамзаргьы иааԥсаны иҟазар, иара аҽы иақәтәаны, иаҳҳәап, бнак дылсны дцома, мҩапак данылан дцома, ашақә иасзар, усҟан аԥшәма даҭеит ҳәа ԥхьаӡан азыҳәа, аҽы убриаҟара аҟынӡа аҟазшьа бзиан, уимоу аҽы дақәиан данцоз ыҟан, дрымбандаз ҳәа. Иаҳҳәап, уажәы Нарҭаа ртәы ҳҳәозар, бжеиқәа бжашла ҳәа изҿу имаҭәа абжак шланы, имаҭәа абжак еиқәаҵәаны настәи данцоз ҽаӡәы, настәи данаауаз ҽаӡәны ҳәа, абри аибашьраҿы иадҳәалаз аҽы иарбанзаалак иабџьар маҭәа, мамзаргьы арҭ, иашаҵәҟьан иазгәоуҭеит Шьалуа Инал-иԥа ишиҳәо еиԥш, аԥсуа маҭәа аҳазырҭарақәа рҟны 60 иҭоуп, анаҩстәи зегьы рҟны акәым, убраҟа ачаԥшь лаганы игәӡаны иҭоуп, ӡык налоуҭәар ичуеит, амла уамкәа уҟанаҵоит. Уи анаҩсгьы иаҳҳәап, ахәра зауз ихәра злаҿарӡәӡәашаз. Уи иара аԥшәма аҽы иақәтәаз имацара акәым, иҽазыҳәагьы убыс дыҟан. Аҽы иахьуаз ахымҩаԥгашьалагьы идыруан. Аибашьраҿы зҽы ныжьны иаауа дҟаломызт, уи иҵыршьаазар ҳаӷеимшхара, иҩыза дыршьы иаҩызан. Но ҳазхәыцып уажә, иаҳҳәап, унапы нагӡаны аӡәы уисыр ишхьымӡӷишьо еиԥш, дзықәтәаз аҽы уасыргьы ишхьымӡӷишьоз, уи уахишьааргьы ауан. Уахишьаауан, ус иҟамлахьеи, иаҳҳәап, новеллаҿы, Миха Лакрбаҿы асас ҳәа иҟоу, акырӡа аҵанакуан усҟангьы уажәгьы. Ар рҟны излеибашьуаз, ԥхьаҟа излацоз, изықәгәыӷуаз аҽы акәын, дзықәтәаз ауаҩы, абри ԥшыхәра ансоу уҩыза ушиқәгәыӷуа еиԥш, дзықәтәаз аҽы дақәгәыӷуан. Ашьамхы, ахымҩаԥгашьа, амшәара, нас иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аҽқәагьы азыҟарҵон, иаҳҳәап, гәышԥыла ианжәылоз, ҽыҳәҵәыла ҳәа анырҳәо, ианеижәылоз, уи уара аҽы уақәтәан, аха ани уззабашьуа уаӷагьы ус еиԥш иазыҟаҵаз иакәын азыҳәа, абри ҽыҳәҵәыла ианжәылоз иадыруан изжәылоз аҽы аҽанышьҭнахуаз ианагәыдлоз азыҳәа. Убри ала есқьынагь ҵысуан абри ауаа аспорт иалоу, абӷарӡахьы еиқәԥо, махәҿала иеисо аццакра шрымоу еиԥш, аҽгьы иамазар акәын аццакра. Иҟоуп иаҳа иҽынгылан, аха анарха маҷны, иҟоуп иаҳа имаҷны, аха анарха аман. Абраҟа иҟазароуп иара иақәтәоу иццакышьа. Усҟантәи аамҭа азыҳәа, уажә ҳхы иҳархәо, 30 зҭоу ахы ус еиԥш акәымкәа, хыхь дахьӡаны, ахы ҭаҵаны дхысны, иаразнакала ҽазнык еиҵеиҵар акәын. Убас еиԥш ами иара даманшәаланы аҽы абӷа иашьцылахьоу ауаҩы аҽы ианиҵҟьоз, ишцоз, ахымҩаԥгашьа уимоу, иаҳҳәап, џьара бнак дылсны дцоны иахьлаҟәу иҽы дканажьырц зылшоз аҟынтә ахы инардыруан. Убриаҟара аҟынӡа ауаҩытәыҩса иҟазшьа злаз аҽы зааӡаз иҟазшьақәа иара ишьҭнахуан, аҩызара изнауан. Ус анакәха, абри еибашьра ицозгьы, иикызгьы, иҭирҟьозгьы, имҩаниҵозгьы, иаҳәома, иарбанзаалак аҟынтә аҽы ацәалашәара бзиа аман, аԥшәма инацәахьы иҭагьежьуа иҟазшьа игәахәаны сыгӡап ҳәа ҳәа убас иҟан. Аԥсуаа ртрадициатә культураҿы аҽыбӷаҟазара, аҽықәҭәара иадҳәалоу аетикет даараӡа иҳаракын, иахьагьы иҟоуп, иныҟәыргоит. Ахәыҷы ара уажәраанӡа ишәҳәон, ианырааӡоз, ишырааӡоз ҳәа. Са иахьынӡаздыруа, ахәыҷы 4-5 шықәса анихыҵлак, аҷкәын дақәдыртәон аҽы дашьцыларц, дацәымшәарц азыҳәан. Уигьы, уи атрадициагьы акраҵанакуан. Ҳазааҭгылап аҽықәҭәаратә етикет. Иҳәап, данҽыжәҵуаз, данҽыжәлоз, аԥҳәыс данҽыжәырҵоз, данҽыжәырхуаз, уигьы иадҳәалаз, иҳәап, ауаҩы шәаџьҳәара дцозар, дызлардыршаз, уи аҷыдарақәагьы ыҟан. Ҳарзааҭгылап убарҭ. Ииз, аҩнаҭаҟны ииз аҽҵыс, абри уара иутәуп ҳәа ихьӡ арҭон аҩнаҭа иҩназ ахаҵарԥыс. Абри иара ишьцыларц азыҳәа, уажәы ус рҳәоит, шықәса 40 раԥхьагьы ашьақар кыԥқәа абри ашкәакәа акәымкәа ихҩыжьны иҟаз абри маҷк арҭон, унапы уанаршьцылоит ҳәа. Аха ахәыҷқәа рнапы ацха анҭәаланы аҽы иарҭон, абри инапы рԥсон, ифҩгьы хнакаауан, нас ааигәа днанашьҭуан, ушьҭа аҽгьы иадыр акәын, иара аҽы иаҩызахо абри аҷкәын ацха ҿазҵо иоуп ҳәа. Хәыҷ-хәыҷы, иаҳҳәозар, аҽы абжьараҿы, аҽҵыс хәыҷы ииз, ԥшьымш, хәымш адәы иқәырҵаӡомызт, хьҭак аламландаз ҳәа. Хыбрак аҟны иҟан, ан неиуан, акраҿаанҵон, ицон, икьыркьыр бжьала идыруан. Амни ишхәыҷу мацара имҵыкькәа, абӷа аҟны унанашьҭыртә еиԥш абӷа уршьышьуа, анахәҭа ҿаҵо, макьана аӷәра ҿарҵаӡом, алагама змоу, избанзар, ахаԥыцқәа ирзымҳаӡац, ахаԥыцқәа рызҳашьа бзиамхакәа, иԥшӡамкәа иҟамларц азы. Зынзаҵәык убри ахәыҷы абӷа инапы ақәҵан агьын аидара шақәло, абри дшақәтәаран дшыҟоу ианырышьцылак, аҽы ибзааины унапаҿы иҟало. Ушьҭа ианазҳалак, аҽқәагьы рҽыршоит, иаҳҳәап, аҽҵыс, амархәац ҳәа ус аҽыршоит, зынзаҵәык аӷәра ҿарҵо ианалагалак нахыс, иара ус акәадыр ақәырҵоит, аӡәгьы дақәымтәаӡакәа иадыршьцылоит. Уажәшьҭа аҷкәын ҳҳәеит, аха аҷкәын иашьа дыҟазар, ларгьы лҭаххоит ус еиԥш. Избанзар, аԥсуара аҟны убыс иҟан, лашьа дҭахазар, лашьа ишьауразы, лашьа имаҭәа лшәҵаны аҽы дақәтәан данцоз, убри азыҳәа аԥсуа ҭыԥҳа хаҵамԥҳәыс ҳәа ззырҳәо аҽгьы дақәтәар акәын, аҽы акәадыршьагьы лдыруазар акәын. Аҽықәтәара аҟны абырг иааиз ауаҩы иҽыжәхшьа, иарбан гану ашькыл ахьукуаз, данҽыжәлоз иарбан гану, ашҭаҟны иҽыжәлаз зусҭадаз, ашҭа анҭыҵ иҽыжәлаз зусҭадаз. Шәаџьҳәаҩызар, ишԥа, убырҭ зегьы акырӡа аҵанакуан ауаҩытәыҩса ихымҩаԥгашьала. Ашҭаҟны иааиз анкьа агәашәқәа ҩба аҿан, апал гәашәқәа акы аартуа, ҩба аартуа данҭалалак нахыс, аҩны дазааигәахаанӡа хымԥада дырбон, ма лашбжьык рҳауан, аҽы ашьапымшьаԥакәа усгьы ицаӡомызт, џьара ианцоз, ма ашьҭыбжь уаҳауа. Зегьы раҵкыс еиҳабыз днеиуан дыздыршаз, аԥхьа дгәеиҭазар аиҵбы аӷәра аанкыланы, дҽыжәихуан дбыргзар. Нас иԥхьа ишысҳәаз еиԥш, акраҿаҵаны, ҳаҭыр пату ақәҵаны, аҩныҟа днаган, иара аӡы иржәны акриҿаҵаны, иацәажәо ишаҿу еиԥш, иҽгьы пату ақәзар акәын. Аха ус еиԥш акәымкәа, иаҳҳәап, хаҵеи ԥҳәыси, дыԥҳәыс быргны, аҳәса ркәадыри аԥҳәыс лкәадыри, хаҵа кәадыри еиԥшымызт. Аԥҳәыс лықәра маҷзаргьы, дбыргзаргьы, аԥхьа дыргылон анду, ан. Уи дшьацәхныслазар, уи аҽы дызҽыжәымҵызар, ихьымӡӷны издыз аԥшәмацәа ракәын. Убри азыҳәа, иаҳҳәап, ҷкәына еибаган дыҟазар, иаразнак дҽыжәҵыр лҭаххазар, ишьамхы нарсны бықәгыл, быххь згеит иҳәон. Ишьамхы днықәгылан, дынкаԥон, уи иахьеиԥш иҟамызт, ркалтқәа уни иҟан, ԥҳәыс, ҳаи, ухаҵкы сцеит, иара игылашьа маншәаланы, иара изнеишьа маншәалангьы абас еиԥш дгылон, амни аԥҳәыс хьымӡӷ лымгандаз ҳәа. Дыҷкәынзар, дбыргзар, иаҳҳәап, ҷкәынан дшыҩсхуазгьы, абыргра иара итәгьы амоуп, иаҳҳәап, шаҟа ҵуа дақәтәоижьҭеи дааԥсазар ҟалоит, дкархазар ҟалоит, дааԥсаны қьаф ыҟазар ҟалоит, абри иара имырбаӡакәа убригь убыс иҟазар акәын. Аха уажәшьҭа, иаҳҳәап, асас данцоз аамҭазы аҽы рыцқьан. Аԥхьаҩ мсагла, ҽыҳәҳәагала, аԥырцәқәа џьара ишаҟаразаалак бабыц ақәыршәымкәа дҽыжәҵан, дышьҭызар, ашҭа дҭыҵаанӡагьы уи дизыԥшын. Дмаҳәызар ашҭаҟны дҽыжәлаӡомызт, ашҭа анҭыҵ акәын данҽыжәлоз. Аха дшәаџьҳәаҩызар, аԥсшәа иҳәаӡом, дҽыжәҵӡом, уи ала еилкаауп, уара умҩахыҵ арахь ҳәа аԥшәма ибжьы изыргар, мап, убранӡа уааир сҭахуп ҳәа. Уи ала еилкаан ари дшәаџьҳәаҩуп ҳәа. Насгьы иҽы аԥырцәқәа уажәы иаҳҳәап, иԥшӡахап ҳәа акы аласан, цаха ҟаԥшьык, цаха иаҵәак шкәакәак алаԥан ианыҟарҵоз, ус иҟаз аҽы дақәтәаны шәаџьҳәара дцаӡомызт. Иҩбахазгьы, иаҳҳәап, иагьа ҽхагазаргьы, аҽы ирыхәмаруа дыҟамызт, ҳаи, лаурфаат ҳәа ихьымӡӷшьаны убри иҳәон. Уи ала еилкаан. Ихы икәаҽ дцон, иҟамчхәеи, иҟамчԥсацеи илаишьҭуан ихьымӡӷ. Илаишьҭуан, насгьы абри аҳазырҭрақәа, ара иаҳбоит асахьаҟны, ашкәакәа акәымкәа, иаарҳәны аиқәаҵәа рхыхь иаирхон, уи ала еилкаан. Шьапыла дцозаргьы, иаҳҳәап, иикыз илабашьалагьы удыруан, шәаџьҳәара ицоз ауаҩы аԥса ахаӡамызт. Ус еиԥш иҟаз аҟазшьа бзиақәа ыҟоуп. Уи уҽазҵәылхны иҵегьы уазин иаҭуҵаауазар, акырӡа аҵанакуеит. Аԥсуаа абри бжьаргылан исҳәар сҭахуп, аҽы иагәыдҵан ишьуан, иахьиҭахыз амҳаџьыр аныҟала ианизымгоз, ҭынхадаха абри аҽы убриаҟара пату ақәын, даҽаӡәы дақәтәан, даҽаӡәы аҽы ишьуа, аџьабаа арбаноуп сшаҿу аҵкыс иара инапала, аха нас ижны дцон. Иҟалахьан убыс еиԥш, иаҳҳәап, амҳаџьыр аныҟала, аҽқәа ҭынхада инхаз, Самырзаҟанынтә иааны аҽқәа рыманы ицо, арахә рыманы ицо, акы рыцҳашьара, уа инхозгьы аԥсуаа ракәын, нас абызшәа ахәанчара ҟалеит, егьит, аха аҽы убриаҟара аҟынӡа ҳаҭыр пату ақәын. Иамч зқәымхо џьара икҿацалан, бгақәак ирфаны, мшәык иафан иҟалар аҵкыс, зегь акоуп, абни пату ақәиҵон, аҽы аԥсраҿы иқәдыргылон, аҽыҩ, аҽыбӷаҟаза даныԥслак, хымԥадан. Уи даҽа ҟазшьоуп, уи ирацәаны уахцәажәозаргьы, иара ахатәы ашәа ацуп, иара ахатәы хымҩаԥгашьа ацуп, иара ахатәы ҽықәыргылара ашәа ақәыршәны иҟаз. Нас аԥсы даныржуаз аамҭазы аԥшәма ԥҳәыс рбаӷьк шьҭыхны, аҽаӷәра зкыз ихы иакәхшан иоулышьҭуан, уи анышәынҭра инарыжьуан уи акәты, иааны акрыфан ианцоз ыҟан. Абри аҽы ауаҩ иеиԥш алаԥш анакуаз ыҟан, аԥсылаԥш, абзалаԥш ҳәа. Уи хазаҭ ҳәа ыҟан, ҽырҩра ицоз алаԥш амкындаз ҳәа, аԥара ҿыԥ кылҵәан иҭаӡны ахәда инахарҵоз ыҟан, акәадырҭа ианаҵарҵоз ыҟан, абри ауаҩы дахәаԥшуазар, илаԥш адхалан абни хнаҽоит ҳәа зыԥхьаӡоз. Аҽатәы, аҽы доуҳауп, абри ашьхыц иаҩызоуп, ибзианы иузныҟәгар, иара аҽы аҟазшьа иамоу аилкаара баша ирымҳәаӡеит, ауаҩы ишьалоуп ҳәа. Иара ахаҭагьы хьӡ унаргоит. Ишаҳбо еиԥш, уаха ҳазлацәажәаз азҵаара, аҽыбӷаҟазара, аҽааӡара акультура, уи иадҳәалаз ажәаԥҟақәа, ажәеицааирақәа роума, даараӡа амҽхак ҭбаауп, абжа, аиҭабжагьы ҳзымҳәазар, ҳзаламцәажәазар ҟалап, аха зегь акоуп, иҳахәаԥшыз, иаҳзыӡырҩыз, уиаҟара уи атәы ззымдыруаз акранаҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп шәахьымҩахыҵыз, шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз, иҵабыргыҵәҟьаны уи атема убриаҟара идууп. Анкьа иҟан аӡбаҩцәа, аҽыхәмарра, аҽырҩра аҟны аҽеилаҳәашьа, аҽы шдыргьежьуаз, аха Анцәа иҳәаат, абри аԥсуа убриаҟара ҳаҭыр пату змаз, абри аԥсуара иаласаз аҽааӡара аԥхьахә ҳзыргоз, убри еиҭах иҿианы, ҽырбашақәа акәымкәа, аҽырҩраҿ мацара акәымкәа, анхашәачашәа аҟан убри ҳаҭыр пату ақәҵаны ишьҭаҳхыртә еиԥш, аҽы ҳацәажәо ажәытә ишыҟаз еиԥш иаҳҳәо еилнакаауа Анцәа иаиҵа. Шәац иҳәаат, иҭабуп. Ателехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.